I rongo au i tētehi whakarāpopototanga papai i au e noho ana ki Rānana, ki Ingarangi, Lord John Blashford Snell. Me tana kī e rua ngā pūkenga. Ko tāna, the ability to inspire, the ability to communicate at all levels. Hei āpiti atu, the ability to trust. I te wā i kōrero mai ai i ōna mea e rua, i te mea i āta rangahau ai i ngā, i ngā pūkenga, i ngā tohutohu a ngā kaiārahi o te ao, mai i a Mark Antony, Alexander the Great, Genghis Khan, Hitler, Roosevelt, me ngā, me ngā toki o te ao. Ko tāna i whakarāpopotongia ki ngā mea e rua mō te inspiration me te communication. Me taku āta whakaaro ake ki ngā pou o te iwi i tōku oranga.